Í verkefni 3, verkefni 1 og verkefni 1, ætlum við að gera 3 nýja hluti. Við ætlum að setja upp RESTful. REST er ákveðin hugmyndafræði sem svona svolítið, ef maður les svona, svolítið dogmatísk svona, ef maður fer fylginni nákvæmlega eftir, og það er mjög erfitt. Þannig að oft á tíðum við talaði með RESTful, það sem heitir svona Inspired by REST, og þeir nú vonandi búin að renna yfir þetta í námsefninu. En þetta í raun, við erum með einhver ákveðna resursa sem við erum að vinna með. Við erum búið til representation af því og við erum síðan að gera breytingar eða búa til eða eyða þessum representation af þessu. Þannig að representation getur verið, ég er með færslu í gagnagrunni sem að representar flokk og ég ætla að representa það í gegnum JSON. Þannig að þá ég bara með eitthvað JSON object sem að í raun representation af færslunni í gagnagrunninum. Ég get sótt þær og þá nota ég HTTP til þess. Þannig ég nota get aðferðina á ákveðna slóð sem að vísar það á þennan resource og skilar okkur lista af þessum resursum. Þannig að við erum að búa til eitthvað svona, við erum að búa til nafnakerfi og vísunarkerfi á þessa hluti. Þannig að þetta svona, það sem var svolítið downfall fyrir REST að það ekki prescriptive. Það ekki bara eitthvað svona gerur REST. Það var meira svo hugsaðu REST eins og heimspekilega konseptið frelsi. Og hvað frelsi? Og svo túlka allir öðruvísi hvað frelsi En það eru actually reglur sem eru mjög praktískar það hvernig hægt að gera þessa hluti og hvernig frelsi skilgreint. Eitthvað svona, slæmt dæmi en bara eitthvað, þetta bara svona heimspekilegt. Að meina þegar maður sest niður, þá vil maður bara eitthvað, hvernig á ég að gera þetta? Og það bara RESTful bara svona mjög praktísk að þessu. Notum get, notum post, notum patch, notum delete, erum með URL, erum með HTTP status kóða til að gefa til kynna hvernig aðgerðin fór og notum JSON. Og það svona pretty much it. Þannig hérna búið að segja fyrir þetta dæmi sem bara áframhald á verkefni 1 og 2 að við ætlum að núna búa til vefþjónustur fyrir þetta. Og við ætlum ekki að búa til neitt viðmót. Það ekkert viðmót sem við þurfum að gera. Við erum eingöngu að búa til vefþjónusturnar. Og ég ætla bara að sýna ykkur eftir. Ég ætla bara að byrja að búa þetta til hérna með okkur saman. Og við ætlum samlega því að nota Hono og Hono með gott með góð dæmi og með það svona ótrúlega minimalist. Þetta skrifað einhverjum einum japanskum manni og hann bara eitthvað svona með mjög sterkar skoðun á hvernig að gera hlutina. Mjög svona nettur kóði og skemmtilegt framework. Og kosturinn við það að það nota request og response sem bara 100% eins og það staðlað af W3C. Já. Og út af því að það þannig að þá hægt að setja það upp á mörgum stöðum. Þannig að ég geti sett alltaf upp á Cloudflare. Ég geti sett það upp í AWS einhverju dóti og það bara svona pluggast inn sem bara svona hlutur. Þið þurfið ekki að breyta eitthvað, þið eru bara útfæra eitthvað ákveðið viðmót, þá bara getið deployið svo eiginlega alla staði sem þetta deploya vefþjónustum á í dag. Svo Prisma og við ætlum að skoða það í lokin á tímanum í dag og svo ætlum við að nota TypeScript. Og þegar við notum Hono þá fáum við bara TypeScript sett upp og við ætlum bara svona að hugsa það hvernig eru þessar týpur. Þetta ætti að vera svolítið svona, nú erum við bara að setja þetta inn í syntaxin okkar þar sem við erum búin að vera að vinna með og ég er búin að vera að gera í gennum JSTOC. Ok. Eruð þið byrjuð á verkefninu? Eitthvað búin að setja þetta upp? Ok. Og hvernig gekk? Allt í lagi. Ok. Ég var confused en bara ég used basic setupna því að það með bara eitthvað tónlismöndum við Cloudflare og AWS og ég vissi ekkert hvað það velja. Já, akkurat. Eitthvað tveggja gamalt skýta grípa sem einhver setti upp bara eitthvað Hello World með Hono að nota Prisma og hendur basic út. Já, einmitt. Og notaði það bara. Já, einmitt. Við byrjum með þetta á því núna og ég ætla að segja að lýsa þið bara hvernig það var að setja þetta upp. Að þegar við fáum svona creator eins og fyrir flest verkefni í dag, en það ekkert augljóst hvað maður á að velja.
og það sem það endar á að gera er bara eitthvað svona boilerplate og þetta er bara eitthvað svona grunnkóði sem gerir eitthvað ákveðið. Og það sem sett ég líka hérna sko að það er hægt að velja kannski ekki augljóst hjá mér hérna fyrst að ég finn það ekki einu sinni, er að setja Hono upp hérna með template fyrir Node.js og TypeScript sem er eitt af þessum möguleikum. En þetta er einmitt þetta, bara nota svona tól, er að við förum bara hérna og þetta er bara eitthvað Web Application Framework, fast, lightweight, built on web standards, support for any JavaScript runtime. Þannig að það er líka eitt að nota hérna eins og með Deno eða Bun sem eru önnur runtime en Node. Þannig að þið getur verið með það allir í einstaklingsverkefni að prófa að setja upp Hono fyrir Deno og nota Deno deploy sem er hérna svona hýsingarumhverfi fyrir Deno. Og það er bara, þú veist, það eitt og sér bara mjög áhugavert að heyra hvernig það gekk og hvernig þið eru að túlka það. En allavega, við förum bara hérna í get started eins og er oft með þessi tól sem við erum að vinna. Sjáum bara eitthvað, ok, flame in Japanese, small, simple, ultra fast. Ok, við trúum því bara. Svo getum við bara sjáum hérna og þá getum við sagt hérna npm create og þá, þú veist, keyrir þetta og býr til eitthvað verkefni fyrir okkur. Þannig þá ætlum ég bara að fara hérna í item núna, það kann man skipta og breyta til og ég ætla að fara á desktop og ég ætla að gera Hono latest, það ætti að segja, það er hérna verkefni eða vef 2025 vaf3 unnið í tema, ok, og þá kemur hérna, þá er einmitt hérna sko, það er ekki augljóst að þú getur farið niður sko, þetta er hérna, þú veist þið sjáið, þetta er bara, ég reyndar að fara hring eftir hring sko, en þetta er samt að fara, þú veist, þetta er á bara flestum þeim umhverfum sem við getum í dag, en við ætlum að velja bara Node.js, en ef þið myndir til dæmis vilja prófa þetta að deploya þessu á Cloudflare, þá getur þið valið Cloudflare þarna og þá fáið þið bara aðra skrá sem þið þurfa að fylla inn í. Og svo skoðið þið bara, það er eitthvað svona deploy on Cloudflare in 5 minutes, er okkur lengstar grein sem þið getur notað. Ok, við viljum install dependencies, við viljum nota Yarn í þetta skipti. Og þá byrjum við eitthvað til, ok, þá bara segir hún hérna, farðu inn í þessa möppu og þá er ég bara komin hérna og ég get gert hér og þá sé ég það er eitthvað komið. Ok. Og opnum bara í Visual Studio Code. Og þá sjáum við í raun að þetta er bara, þetta er keimlíkt. Það er einhver source mappa hérna. Við fáum núna index.ts og TS stendur fyrir TypeScript. Þannig að þetta er í raun TypeScript kóði og við erum með TypeScript hérna stuðningi gegnum Hono. Þá getum við farið í package.json og þá sjáum við að við erum hérna með dev-script. Þannig að þú veist, þetta er alveg bara, þetta bara rímar við það sem við höfum verið að gera, nema nú er þetta bara búa þetta til fyrir okkur. En okkur vantar hérna eitthvað svona deployment, þannig að þú veist, þá kemur það kannski næsta spurning, ok, hvernig deployu þessu, en þá bara, þú veist, dílum við það seinna. Nú ætlum við bara að koma ykkur upp hérna og þá erum við með deskriptu og við erum með einhvern node server hér og við erum með Hono og við erum með TSX sem er TypeScript executable sem að sér að transpæla að það kóðum sem við skrifum með TypeScript sést reyndar ekkert hérna neitt, það er ekkert TypeScript specific hérna en hann transpælast í burtu, þannig ef ég segi hérna allir const foo á að vera strengur sem á að vera bar, að þegar ég kompæla þessu eða keiri í gegnum TSX, þá munir þessar hérna upplýsingar vera strípað í burtu og þú veist, við endum bara með JavaScript. Af því á endanum er það alltaf JavaScript sem keirir. TypeScript er superset af JavaScript sem bætir við typing og já, bara typing eiginlega. Og svo er enum sem er svona aðeins öðruvísi, sem býr alltaf til kóða en hérna fólk reynir að sleppa yfirleitt að nota það. En núna, þegar ég kom með þetta, þá er ég komið með þetta, ég get byrjað að nota JavaScript eins og það sé statically typed að einhverju leyti. Þannig ég reyni að gera þetta og ég fæ bara villu að því að type number is not assignable to type string. Þannig þá erum við núna, án þess að þurfa að fara í þetta JS check sem ég er alltaf búin að tala um að það er að setja og nota JS dock og eitthvað svona, þá erum við bara komið með þetta í syntaxin í málinu.
þetta er bara núna orðið bara first class. Og þá getum við síðan séð hérna að þetta tekur við ykkur hérna og þá sjáum við núna það sem er oft á tíðum það sem að fólk er með TypeScript er að við sjáum bara eitthvað ótrúlega skiljanlegt type signature á þessu hérna. Bara eitthvað ok, cool. Og 22 overload. Þannig að þú veist það er komin overloads líka þegar þau eru studd í TypeScript. Þannig að þú veist ég tek við streng, ég tek við streng og öðrum streng, ég tek við streng og tölu og þú veist, það er hérna overloadin á hérna föllin sem við erum að kalla í. En reynum að láta það ekki hræða okkur. Þá sjáum við hérna samt C, ok, C er einhver kontekstlutur og hann leyfir okkur að gera eitthvað hérna. Þannig að við getum sagt C punktur og þá fáum við núna autocomplete á allt sem er þarna út af því að við erum með typing og við vitum hvað type hérna kontekstluturinn er með og við getum þá farið að gera það sem að hérna, það býður okkur upp á. Þannig að við getum sagt C status 200 og slökkum á vinum okkar hérna og þá erum við að fara að setja það er ekki hérna, það er ekki gott documentation hérna skilum ekki okkur já, það bara er ekki documentation á því en þetta setur status kóðan á það sem við erum að fara að svara með þannig að ef við viljum skila 200 sem er bara ok þá getum við setja þarna ef við viljum skila 201 bara breytum við hérna þetta er eins og við getum gert með res.status.render í hérna Express það er bara mjög keimlíkt allt saman ok, þannig að nú getum við gert þetta og við getum sagt new terminal og við getum sagt npm, nei, við vorum að þetta yarn def ok, ég er ennþá að keyra einhvers staðar hérna ég ætla bara að drepa alla node processa og keyrum þetta upp svona og þá fáum við hérna og við fáum bara eitthvað sem við erum núna að rendera á hérna rendera sem text í Vavra en nú erum við að fara að skrifa vefþjónustu þannig að þá viljum við fara að fá ekki texta, við viljum fá JSON við viljum senda JSON og við viljum taka við JSON og þá getum við sagt hérna JSON og ég get sagt eitthvað data og ég get sagt const data jafnt og hello hono og ekki svona og ég get farið hérna og núna er ég að skila JSON en nú verður svolítið erfitt fyrir mig þannig ef við opnum þetta hérna og ég fer hérna í network og ég sé þetta hér og ég fer að skoða núna þegar nú vil ég sjá í raun hvernig HTTP svarið er þegar ég vil sjá í raun hvaða headerar eru að koma og hvaða statuskóði og svona og það sést ekkert í rendera þú veist í vafranum þegar vafrinirinn bara segir ég ætla bara að birta svarið ekki lýsigögnin sem fylgja svarinu en þá fer hérna í response og ég sé í raun þetta svar hérna en ég fer í svarið hérna og þá segir ég request header sem eru það sem ég bið og ég bað hérna þetta er nú eitthvað af einhverju eitthvað sem að vafrinn er að senda og svo eru response headerarnir að þá stendur hérna content type application JSON dagsendingin á servernum hversu langt þetta er sem að hafa þetta keep alive skildi koma eitthvað meira og þá að vera renn út eftir 5 sekundur og það sem er helst hérna er að þetta er JSON sem við erum að fá tilbaka en núna ef ég ætla að fara að gera þetta og ég ætla að fara að vinna þetta í gegnum eitthvað hérna að gera í gegnum Vavra þá er ég að nota vitlaust tól fyrir þetta að þegar núna er ég bara að sækja eitthvað en hvað ég ætla núna að fara að búa til einhverju einingu með því að posta einhverju JSON-i og fá tilbaka eitthvað að þá, þú veist, hvernig á ég posta því í Vavra þannig að þetta er vitlaust tól til þess að vera að vinna þetta verkefni og það eru nokkuð tól sem við getum notað við getum notað curl sem er bara command line ef við erum alveg einstaklega hardcore svo er postman sem er mikið notað af bara þú veist það er svona til þess að halda utan svona ríkastur ég ætla að nota það og svo er eitthvað insomnia ég held nú að það sé
dottið út, en ég minnist á það í námsefninu. Og svo er þetta að sækja fyrir hérna Visual Studio Code, en líka þetta að sækja extension. Og ég held mér að segja að Postman hafi verið að gefa út fyrir þetta, þannig ég ætla að prófa þetta alveg ískaldur hérna. Og þá þarf ég að sign in to my Postman account sem er það sem að já, það er alveg þægilegt. Ég myndi alveg mæla með því. Ég held að ég hef bara notað þetta sko fyrir mig. En þú veist, Postman var alltaf, þú þurftir ekki að signa upp. Svo gerði þið þetta, að gera þetta eitthvað, þú verður að signa þig inn. Þá var ég bara eitthvað, ekki meira. En þetta er samt eiginlega best. Þannig hérna er ég með eitthvað gamalt sem ég hef verið með. En nú get ég farið hérna og búið til eitthvað svona collection. Og ég ætla að kalla þetta collection VF2 2025 VAF3. Ég ætla að setja hérna til hliðar og ég ætla að vera með þetta svona. Og kostur við það að keyra þetta núna svona er að ég er núna að fara að horfa á kóðan sem ég er að fara að gera hér og svo requestinu sem ég er að fara að gera hér. Þannig ég ætla að byrja því að búa til requestu hérna. Þá veit ég reyndar að hún kom hérna. Og ég ætla að segja að hún er HTTP localhost 3000 categories og ég gerir send og þá fæ ég 404 not found. Þannig ég ætla að segja núna hérna get categories. Ok, getur við. Ok, svona. Þannig að núna get ég á móti þessum lista sem er hérna, þessi hérna, get ég bara að byrja að ráðast á verkefnið. Þannig ég ætla bara að gera þetta hérna fyrst. Ég ætla að láta liggja aðeins á milli hluta núna, þú veist, að geyma þetta actually í gagnagrunni. Ég ætla bara að feika það og svo tengjum við gagnagrunni í gegnum Prisma á eftir. En bara til þess að sýna ykkur, þú veist, hvernig svona vinnuflæðið gæti verið í þessu. Þannig að nú erum við með þetta hérna og við viljum fá þetta get categories og við sjáum að við fáum 404 not found. Þannig að við þurfum einhvern veginn núna að fara að hugsa, ok, hvernig eigum við að setja þetta upp? Hvernig hugmyndir? Búið til categories, hvað þýðir það? Hvað á ég nákvæmlega að slá inn? Það búið til annar link sem við farið inn á frá Róðurós 2000 sem heitir categories. Ok, og hvað er það sem þú kallar link? Það er ekki... Hyperlink. Já, það er eins og við verðum að búið til arref, við verðum ekki að gera það. Við þurfum að búið til annað sem er eins og þetta hérna. Við kallum route. Við erum að búið til route fyrir það. Ok. Já. Yes. Sammála því. Ok. Og þá sjáum við hérna núna út af því að við erum ekki að returna neinu að þá kemur núna TypeScript og segir, heyrðu, öll föll sem eiga að vera hérna, þau eiga að hérna skila promise af void eða response. Þannig að við erum ekki að returna neinu, þannig að við fáum villu. Og núna ef ég vista, sjá, já, það kemur ekki runtime villa á þetta, en við sjáum að þetta er, við þurfum að skila einhverju hérna. Þá getum við gert hérna JSON og það er bara tóma fylkið. Þá getum við farið hér og gert send og út frá þessu þannig sem ég er búinn að segja það. Ég er búinn að uppfylla þetta fyrir þetta án gagnagrunns af því að það eru engin kategóris til. Þannig að kategóris sem til er bara tómamengið og tómamengið er representað af tómafylkinu. Þannig að núna þegar ég segi get á kategóris þá skilja ég tómafylkinu. Og ég er búinn að útfara í raun þennan endapunkt með það sem ég hef núna.
Ég geti líka samt sagt hérna að ég ætla að sækja þessar kategóriur úr einhverjum gagnagrunni. Þannig ég geti farið og sagt hérna, ég ætla að búa til categories dbfts eða eitthvað, þú veist, eitthvað. Og ég get sagt hérna export function get categories og return þetta, return sem tómastringurinn. Þá get ég farið hingað og ég get sagt hérna const categories jafnt og get categories og ég get sett það hingað og nú er ég raunin að gera nákvæmlega sama, en hvað er kosturum við að gera þetta svona? Sem að, þú veist, ef ég núna keyri þetta, ég fæ nákvæmlega sömu niðurstöðuna, en kosturum við það að gera þetta svona í staðinn fyrir svona. Út af því að niðurstöðan er nákvæmlega svo sama. Já, akkurat. Ég er að skilja eftir svona stöpp. Ég er að skilja eftir svona stubb af falli sem ég get farið og lagað þeim. Sem svo ég ætla að búa til annað fall sem myndi líka nota get categories. Þar var ég líka return, þú veist, bara tómafylkið. Svo þurfti ég að fara inn og fylla þetta allt út í einu, seinna. Svo get ég líka hugsanlega verið með það að ég ætla að vera með að ég geti sótt eitthvað hérna, get categories og það er eitthvað limit. Ég vil bara geta sótt. Ef það eru 1.000.000 categories í gagnagrunninum, eða einhvers staðar sem ég geimi þá er ekki venjulegt að sækja 1.000.000 categories og skila 1.000.000 categories. Þá komum við yfir þetta, við þurfum að vera með eitthvað svona paging, við þurfum að vera með eitthvað sem að sendur okkur ákveðið sniðmengi af gögnunum í einu. Og oft er það útfært þannig að við segjum eitthvað limit og eitthvað offset. Þarf ekki að útfæra það hérna, ég ætla bara svona fyrir æfinguna, að þá er limit er einhvern hversu mikið og offset er byrjaðu hvar. Þannig ef ég er með 1000 categories og ég segi limit 100, offset 0, þá sæki ég 1 til 100. Svo sæki ég 101 til 200. Og þá getur ég sagt að ok, nú er ég byrjar að búa til eitthvað API á móti þessu. Þannig að þá getur ég farið hingað og ég getur sagt ok, ég er ekki búinn að ákveða mig alveg hvernig ég ætla að gera þetta, en ég er með TypeScript, þannig að ég get búið til interfaceið, ég get búið til hvernig þetta á að haga sér. Þannig að ég get byrjað að hanna forritið þó þess að ég ekki búinn að implementa það. Mér finnst rosalega gott að hugsa hlutina svona. Hvað eru boundaryinn á milli? Nú er ég búið til boundary á milli þess að kalla í vefþjónustuna og sækja gögnin og birta þau. Þá getur ég sagt ok, ég vil fá limit hérna og ég vil fá offset hérna. Hvernig getum við skilgreint það? Ekki int, að þegar maður stuð það er bara ein típa fyrir tölur í JavaScript. Bæði fyrir heiltölur og rauntölur. Það er bara number. Ok? Svo getum við sett bara sama hérna. Offset number. Þannig að núna erum við að skrifa type signature á þetta fall. Við munum skilgreina hvað það tekur sem inntak og svo getum við líka skilgreint hvað það skila frá sér. Þannig að þá getum við sagt hérna array, þá er þetta bara eins og í JSDoc og við notum svona generic og segjum array af einhverju hérna. Þá erum við að segja hvað er það sem að kategóri á að geta skilað. Hvernig er representationið okkar af kategóri. Þá getum við skoða hérna, ok, það er eitthvað slug og slug er þetta í staðan fyrir að nota ID eins og við kannski notuðum í verkefni 2 þar sem við bara með, þú veist, kategórian 1 er HTML, kategórian 2 er JavaScript, kategórian 3 er CSS. Þá getum við verið með að kategóri 1 er með sluggið HTML sem representar HTML í uppercase. Eða ég er með aðgengi í vefforritum og þá er ég með sluggið atgengi, bandstrik, bandstrik, vefforritum. Þannig að við erum að búa til einhvern svona útgáfu af einingunni sem við erum að vinna með. Og ef þið farið að skoða hérna bara á Vísi og við skoðum hérna, það er að gera eitthvað hérna og
og þá sjáum við hérna að hérna er, þú veist, nákvæmlega þetta pattern. Hérna er búið að taka í raun titilinn á greininni, fréttinni og sluggify hann. Það er búið að gera hann að einhverjum slugg sem við getum notað í slóðinni. En aukalega hérna er eitthvað internal ID í útgáfu kerfinu hjá Vísi. Út af því að þegar kannski tekið eftir því stundum er titlunum og fréttunum breytt. Sérstaklega er eitthvað sem er að gerast. Því kannski hérna, þú veist, ótrúlegt. Síminn fær sekt. Eitthvað svona, þú veist, það var kannski eitthvað fyrsta, þessu var bara eitthvað, nei, þetta er alltaf æsi fréttamennskulegt, við þurfum að laga þetta, einhver svona senior kom og sá svona, nei, þetta er ekki nógu gott. Og hérna, breyti titlinum. En þá var ég kannski búinn að senda þessa grein með gamla titlinum á einhvern, en þá var þetta að segja, ok, þetta er ekki lengur legit, en þetta hérna er stable ID í kerfinu. Þetta mun alltaf vísa á fréttina. Þannig að þó svo þessi búið að breyta titlinum, þá erum við ekki bundin á því að sluggið breytist og þá fá bara allir þeir sem skoðu fréttina og senduna eða reloada eða eitthvað fá 404 af því að hún er búin að skipta titil. En af hverju þurfum við sluggið þá? Sluggið er gott upp á SEO líka. Þannig að SEO, þegar leitavélar indexa vefinn og ég leita síðan að síminn milljónir, að þá, þú veist, þá setur Google hérna síminn milljónir, það er í slóðinni, það er í H1 og þú veist, þetta eru öll þessi signal sem eru út allt það hvað er relevant. Það er svolítið að breytast núna með breyttu ástandi í svona hvað er verið að indexa og hvað ekki. En yfirleitt er slugg eitthvað sem við spáum í. Þú veist, við erum ekki að segja hérna ég fer inn á vísi.is og ég opna fréttina og fréttin er alltaf bara eitthvað svona með eitthvað ID. Þetta er líka svona bara upp á accessibility, bara að sjá í raun hvað er að senda. Þið kannski fengið sendan einhvern link og hann, þú veist, þið sjáuð kannski, þið getið myndað einhver hugsunatengsl, hvað er að fara að lesa út frá því hvað stendur í urlinu, út af því að það er einhver upplýsingar í slögnum. En aftur, þetta er allt bara ákvarðanir og hönnun og hvernig viljum við gera þetta. Við gætum alveg bara haft eitthvað ID, en það gæti líka verið til dæmis hérna, ok, þetta virkar, en við sjáum við eitthvað D hérna, ok, virkar þetta? Nei, ok, virkar þetta? Já, ok. Þannig að þarna er allt í einu, ef þið munið, það sem Jóhann talaði að það er hægt að fara í svona, ég sé heiltölu, hvað gerist ég hækkunum 1 eða lækkunum 1 og ég get farið að einhvern veginn að ídra í gegnum allan grunninn. En með slugginn, þú veist, ef ég er með slugg, þá get ég það ekkert út af því að, þú veist, ætla ég að ídra öll íslensk orð sluggifæðið, öll þau samt, þú veist, það er miklu stærra mengi til þess að skoða. Þannig að, þú veist, þetta eru, þannig kemur inn í þetta. Hvernig ætlum við að struktúra þetta, hvernig erum við að hugsa um öryggi, hvernig erum við að, já, allavega slugg, það er þetta. Þannig að við erum að segja hérna að típan okkar fyrir þetta þarf að vera eitthvað sem er með hugsanlega ID, hugsanlega slugg og hugsanlega name eða title, hvað sem við kallum þetta. En þá get ég bara búið hérna til í kóða representationi mitt af því hvernig kategóri lítur út. Ég ætla að segja bara type, kategóri, jafnt og hérna, og ég ætla að segja að það er með ID, það er number, ég er með slugg og það er string, og ég er með title og það er string. En núna er ég búinn að búa til hvernig er formið á kategóri. Þá get ég sagt hérna, þetta skila mér fylki af kategórís. Þannig núna bara með að horfa á þetta, að þá sé ég, ok, hvað get ég sendt inn, hvað fæ ég tilbaka. Og ég get tekið upplýsta ákvörðun það í forritinu mínu. Ég get alveg skilið þetta eftir svona útvarð þetta síðan seinna. En nú get ég komið hérna, og nú er þetta, ok, ég ætla ekki að byrja að nota limit og offset strax, en nú er ég farin að fá hérna, þú ert ekki að senda inn, þú veist, þú ert að kalla í þetta, en ég bjóst við 2 argumentum, en ég fekk 0. Þú sendir mér ekki limit. Þetta er það sem þú átt að vera að senda. Þannig að þá þarf ég að segja, ok, ætla ég að gera hérna 10 og 0. Ok, ég vil kannski sleppa þessu og leiða ykkur default gildi. Þá get ég farið hérna og ég get sagt, ok, limit
er ekki required. Ég ætla að hafa það sem optional parameter. Það vil setja spurningamerki hérna, en ég má ekki vera með required parameter á eftir optional parameter. Þannig ég get sagt það sama við þetta. Ég ætla að hafa þetta líka sem optional, svona. Þá breytist signatureið yfir í það að limit og number eru optional. En það er annað sem að gerist þarna sem er kannski ekki eitthvað sem ég ætlaði mér að gera. Ég breytti öðru. Hverju breytti ég líka með þessari breytingu? Ef ég hofra núna yfir limit, hver er típan á því? Nei, hvernig er JavaScript þegar við erum með eitthvað sem er óskilgreint? Nei, any eru allar mögulega típur í JavaScript. Undefined. Þannig að típan á limit er núna undefined eða number. Þannig að núna ef ég ætla til dæmis að vera með kall í gagnagrunninn þar sem ég ætla að senda eitthvað með einhverja tölu, þá þarf ég einhvern veginn að segja, ok, en ef ég fekk þetta óskilgreint þá þarf ég að gera þetta. Þannig að þá þarf ég að setja eitthvað default gildi. Í staðinn getum við sagt bara, þetta er ekki svona, sagt bara limit er 10 og offset er 0. Þannig ég get sett ég get sett hérna default parametra hérna inn og þá kemur þannig að ég þarf ekki að segja þá number. Af því að það er bara inferred típan út af því að ég segja default típan er 10 að þá er þetta bara tala. Ég get samt alveg sagt þetta svona og offset number jafnt 0 og þá er limit alltaf number. Aftur hönnunar ákvörðun vill ég vera að díla við undefined eða vill ég búa til default gildi í þetta. Ok, nóg þetta í bili. Þannig að núna er ég með þetta svona og ég er með hérna get categories og þetta er bara flott og þá sé ég samt ennþá hérna spurningamerki og nú get ég kallað þetta svona og þetta er bara fínt en ennþá bara alltaf tómafylki hérna. Ég ætla að halda á aðeins áfram lengur og svo tökum við bara eina pásu og svo höldum við áfram, þannig að við höfum bara eina pásu í dag en þau geta alltaf staðið upp. Ok. Núna vill ég mokka þetta. Þannig ég vil bara prófa þetta þegar ég nenni ekki að gera gagnagrunninn strax, ég ætla að byrja því að fá bara eitthvað gögn og ég ætla að hanna vefþjónustunum mína fyrst. Svo ætla ég snúa, Þannig að ég get sagt núna, ég ætla að búa til mock categories. Ok? Og þá er það bara eitthvað núna hérna. Ég er búinn að segja, ég segi bara þetta er eitthvað fylki og þetta er þá bara any. Og ég get þá bara að byrja hérna, ok, id 1 slug html, title html, cool, id 2 slug css, id 3 slug java js og title javascript. Ok, allt er góðu? Viljandi svo þú kemur að dæta á... Já, það er viljandi. Þegar nú sjáum við hérna, að nú fáum við bara eitthvað hérna, ok. Mock categories er fylki, það er hérna, af objektum sem er annarkvort id slug sem er string og með title undefined eða id slug og title allt skilgreint. En þetta er vitlaust með það sem ég ætlaði mér. Það sem ég get gert til að láta TypeScript hjálpa mér er að segja að ég ætla núna að skilgreina þessa breytu og eins og ég var að skrifa í Java, ég ætla þá að segja hérna þetta á að vera integer eða þetta á að vera list af einhverju. Ég get sagt þetta á að vera array af category. Þá fæ ég núna red squigglies sem segir mér hérna, herri, þú varst búin að segja mér að þú ætlar að vera með þetta sem fylgja categories en þetta er ekki category, það vantar title. Þannig að þarna grípur TypeScript mig og kemur í veg fyrir að ég geri villu eða bara gleymingur eða eitthvað
sem ég mætti alveg í JavaScript, af því að JavaScript hugsa bara allt er allt og okkur er alveg sama. Þannig þá laga ég þetta og gera þetta, þá er þetta í lagi. Þá get ég sagt síðan hérna, return þetta. Svo get ég líka sleppt þessu, þetta er allt í lagi, út af því að núna, TypeScript er sem sagt mjög þroskað project. Og það er með fullt af svona type inference algoritmum og einhverju. Og það sér bara eitthvað, ok, þetta er svona, út frá því að þetta er típa svona og þá er þetta í lagi. En ef ég núna gerir svona, að þá segir hún núna svona, bíddu nú við. Hérna kemur gubbarað út af sér einhverju ótrúlega miklu veseni sem segir okkur að eitthvað er að. Og þá er ofta þegar maður lendir í þessu, þá byrja að lesa þetta bottom up. Það segir hérna, types of property title are incompatible. Type undefined is not assignable to type string. Og þá er það út af því að nú er TypeScript búið að innföra það að þetta er aftur eitthvað sem er öðruvísi. Og það er í raun ekki að uppfylla þennan kontrakt hérna að ég ætla að skila array af kategóri. Þannig að TypeScript er bara til að hjálpa okkur að skilgreina einhvern kontrakt sem við ætlum að uppfylla og sem passa upp á að við séum bara, þetta er svona accountability buddy, bara eitthvað, sagðist ætla að gera þetta, getur ekki lagt saman tölu og streng og er bara að hjálpa okkur meðan við erum að skrifa. Þannig að þá fáum við þetta hérna og þetta er alveg næs og þetta er í raun bara að kóða þetta inn í forritið okkar, típunar. Þannig að static typing og dynamic typing lifa saman, allir eru glaðir, svona yfirleitt. Og svo er þetta líka, núna er þetta komið hérna hjá TC39 sem er JavaScript skilgreiningarhópurinn hjá ECMA að leyfa típunar, leyfa að skrifa svona JavaScript kóða en hann síðan strípaði bara út í öllu keislu. Þannig að út af því að TypeScript er bara að hugsa sem þetta eru bara lýsigögn á forritinu okkar. Ég get alltaf bara strókað út þessar típur hérna og þá er þetta bara legit JavaScript kóði. Af hverju leyfum við þá ekki bara JavaScript að nota þennan syntax þó svo að það sé ekkert gert við hann. Út af því að núna það sem að gerist oft á tíðum er að þú þarft eitthvað transpiler sem gerir tvo hluti. Hann athugar að þú sért að uppfylla kontraktinn sem þú er búin að skilgreina og strípar í burtu alla típunar og endar á því að skrifa bara út einhvern JavaScript kóða. Ok, þannig að núna erum við búin að segja hérna, við erum ekki búin að útfæra þetta, við ætlum bara að vera með einhvern mock kategories hérna og þá getum við farið hér og núna fæ ég tilbaka kóða hérna sem er bara þetta uppfyllir þetta fyrir utan að þeir eru búin að lesa gagnagrunnum. Þetta er að uppfylla þetta hérna skilyrði. Sækir þessi gögn hérna og skilar 200 OK. Ok, þannig hvað núna, ef við værim hérna og við ætlum að segja ok, næsta dagskrá, get category slug, skila stökum flokki. Hvað getum við gert þá ef við byrjum á því að hanna í raun þetta interface sem ætlar að lesa úr gagnagrunnum? Ok. Export function get category slug sem er string skila kategóri. Þá segir hún núna hérna, þú sagðist alltaf búið til þetta fall og þá skila kategóri en nú ertu ekki með nettir í return, ég er ekki með nettir í return, þannig að þú ert ekki að uppfylla þetta. En hvernig á að redda ykkur hér? Já, bara eitthvað hérna og svo getum við gert svona. Eða object sem lítur út. Já,
nú get ég gert hérna og þá, þú veist, að því ég er búinn að gera þetta, þá get ég gert hérna command punktur og ég get sagt add missing properties og þá setur hún bara, þú veist, svona tóma gildið fyrir það property sem við erum með útfyllt. Og þá getum við sagt hérna return cat, ok? Hvað þarf að gera næst? Erum við ekki að finna rétt kategóri í hana listanum? Jú, segjum svo að þú veist, við erum bara núna, við ætlum bara að gera viðmótið, þannig að við erum bara, þú veist, við ætlum bara að geta skilað þessum hérna dummy kategoríu fyrir gera nýtt ráð. Já, forward// slug. Og svo kemur hérna C. Þú veist, Hvað er þetta sé? það er þessi kontekst hlutur sem stendur fyrir í raun bæði responsið og requestuna sem eru komin. Þannig að þetta er í raun, þetta er svo í Express þá farið rec og res, þetta farið bara kontekst sem er innihaldur bæði. Þannig að þú ert með rec og res hérna. Þetta er bara svona, þetta er einhver hönnunarákvörðun hjá japanska vin okkar sem bjó til Hono. Að þetta er þægilegra. Þú veist, þú líka bara alltaf eitthvað sé, þetta er bara sé er nóg, það er kontekst. Ok, þannig að núna þurfum við mitt, ef við ætlum að finna réttan kategóri, þá þurfum við einhvern veginn að fá þetta slögg hérna, en við getum bara tímabundið sagt const category jafnt og get category svona og þá er eitthvað slögg hérna og þá getum við sagt eitthvað slögg return category og þá getum við sagt bara eitthvað const slögg jafnt og tómstrengurinn og nú já, þá erum við að segja, nú glemdi ég til dæmis þessu hérna og nú næri þetta mér, þú veist, þetta er ekki response, þetta er bara category, það er ekki rétt, þannig það er að gera c.json af category, þá fæ ég þetta rétt. Ok, vista, og nú get ég farið hingað og ég get farið í Postman, þetta er Thunder Client sem er einmitt eitthvað annað svona sem að, hérna er Postman og ég ætla þá að búa til nýtt hérna, nýtt request, loka þessu svona og það ætlar að vera hérna categories HTML þetta ætlar að vera get categories slug ok, við gerum send og við fáum dummy kategóriun okkar ok, núna kemur ég svona, ok, ættu að halda áfram að vera að mokka þetta eða núna væri eitthvað slag komið tími til þess að byrja að tengja þetta við gagnagrunn. Þegar núna ef ég ætla að mokka þetta og tengja við þetta, þú veist, þá myndi ég þurfa aðeins að fara refactora hérna, við getum alveg gert það. Það er eitt svoleiðis dæmi í námsefninu. Ég get að fara hérna, sagt const mock categories. Þetta er alltaf í lagi því að þetta er bara núna, þetta er module scoped, þannig að þessi hérna breyta er í raun bara fyrir þennan module. Og ég get vísað í hana hérna og þá get ég sagt hér hvað const cat jafnt og mock categories ég ætla ekki að vera find sé fyrir ekki context category núna slug jafnt og slug ok og þá sjáum við hérna find að þá sjáum við hérna, þú veist, þetta er oft, þú veist, þetta er bara hérna að lesa þessa type signatures hérna. Þetta er eitthvað array af einhverju, find, tekum við einhverju index, ok, skiptir ekki máli, skilar, kategóri, eða undefined. Þannig að þá sjáum við hérna, þetta er tók ég út, já, ef ég set núna ef ég set þetta svona, ef ég set explicitly þetta, þá fer TypeScript, þú veist, ekki að vera með svona inferred týpur, heldur er með explicit týpur þannig að það getur verið kostur hérna þá sjáum við hérna, category eða undefined þannig að við í raun skautuðum fram hjá seinni línunni hérna hvernig viljum við representa þetta? Já.
En við erum bara að hugsa um kontraktin sem við erum að búa til hérna á milli í forðun okkar. Þess að núna þegar ég er með get kategóri og ég tekur slug og það skilar alltaf kategóri. Var það ekki eitthvað lína í byrjun sem sendur út villuna? Já, en þú veist, er þetta villa? Ef að ég er að kalla ykkur á vefþjónustu og ég er búinn að sjá að það er til hérna HTML, CSS og JavaScript og ég byrði bla bla bla. Þú veist, er það villa? Er það ekki bara, þetta finnst ekki, þú ert bara að byrja eitthvað sem er ekki til. Já, ef ég bað HTML en þú eyddir honum síðan, hvað er að þér? Hvað þýðir það? Hvað er frelsi? Þannig er þetta aftur, þú veist, hvernig viljum við representa að eitthvað fannst ekki? Ætlum við að representa það með null? Hefur einhver hérna forritað það í Rust? Fikta í Rust? Já. Þarna er, þú veist, svona típur og hvernig þeir eru að díla við null, það er alveg bara svona, það er djúpt í Rust. Þú verður allt verður að vera rétt. Ef þú ætlar að taka eitthvað JSON, þú getur ekki bara tekið eitthvað JSON og gert, þú verður bara að, maður ekki hvað kallast, dímarsjala inn í réttar típur og passa upp á allt. Þannig við getum sagt hérna, við ætlum að representa það að það fannst ekki kategóri með null. Það er svona yfirleitt first að go to-ið. En ég ætla að segja hérna, eða null. Ok, þá sjáum við hérna, þetta er undefined, þannig við getum sagt hérna, ok, cat eða null. Þannig að þetta hérna segir, þetta er null coalescing operatorinn sem tekur ef að gildi úr því sem að framan kemur er null eða undefined, ekki skila því, þetta skilaði þessu hér og það er null hérna. Þannig við erum bara að reyna að taka undefined og varpa yfir í null, af því við ætlum bara, það er ruglandi að vera að nota bæði. Þannig þá sjáum við hérna, ok, þetta er kategóri eða null. Þá getum við farið hingað og þá þurfum við að finna út úr þessu hér. Þá getum við farið í hérna Hono og við getum farið hérna í Search og við getum gert path parameter í routing. Þá getum við séð hérna, ok, c.rec.param og heitið á honum. Og þá kemur það hérna sem strengur og það er, þú veist, þá sjáum við hérna mismunandi leiðir til þess að sjá. Þú veist, við getum haft optional parameters í routing í Hono, við getum haft regex, við getum haft including slashes, við getum gert einhverjar chained routes, þannig að þú veist, það er alls konar hérna sem er í boði og þetta eru svona, þetta eru mjög spars en svona, þetta eru svona góðar, þetta eru svona kjarnar documentation fyrir þetta. En við ætlum í raun bara að nota basic hérna dæmið sem er að nota þetta hérna, þannig að við séum c.rec.param. Þá séum við c.rec.param slug. Ok, þá sjáum við hérna, það er string. En ef ég segi hérna slug x, þá fæ ég að þetta er string eða undefined, af því að þá getur Hono ekki tryggt það að þetta sé í raun varpa rétt úr routingkerfinu í Hono frameworkinu inn í application kóðan okkar. Þannig að þarna er aftur TypeScript að hjálpa okkur, passa upp á okkur. Ég skrifaði ekki óvart eitthvað, ég gerði ekki óvart einhverja innsláttarvillu. En er slug eitthvað sem að sér strengur sem er bara þýðir eitthvað sem strengur? Nei, við getum bara haft þetta hérna, við getum breytt þessu öllu yfir í fúbar. Það er bara nákvæmlega sama. Skiptir engu máli fyrir notanda vefþjónustunnar. Út af því að ég sé alltaf bara eitthvað kategóri skástrík einhver strengur. Þetta er bara fyrir mig sem er forritari að hugsa upp á það hvað er lesanlegt, hvað make sense, hvaða upplýsingar er ég að gefa frá mér í forritinu mínu. Og bara eitthvað, þú veist, hvað er filosófíska spurningin að nefna hluti eins og breytur. Við erum aftur komin út í hérna, heimspekina. Heimspekin er aldrei langt undan nefnilega. En ég vissi þetta og þá get ég farið að prófa hérna. Ég sendi HTML, cool. Ég fekk hérna 1 HTML og ég ætla að gera JS. Ok, þetta er að virka. Og svo ger ég foobar og þá fæ ég 0 og 200 ok. Er það rétt? Meikar það sens sem svar? Hvað meikar? 404. Og hvað ætti að vera hér? Já, og það er aftur ákvörðun það hvernig við erum að búa til forritið okkar. Hvernig við ætlum að hafa. Við getum haft bara að það sé ekkert í body
og bara 404 er nóg til að segja að það er ekkert hérna. Eða við getum sagt eitthvað skilaboð sem eru, hey, fann ekki. Og þá kemur það bara hérna að ég get sett hér inn if not category, að því núna er hérna category eða null. Þannig að ef að category er falsy, þá hlýtur að hafa verið null, hlýtur að hafa ekki fundist. Þá segi ég return c.status 404.json message not found eða not found. Hvað er ekki vitlaust? Já, ok, þetta er ekki eins og í hérna akkurat, ég er að mynda núna, ég er svo vanur, ég er búinn að skrifa svo miklu meira Express, það er gaball 100 og allt það. Message not found og þá getur ég farið hérna, komma, þá kemur status, contentful status code, það er 404. Vistum þetta og prófum hérna, 404, the requested resource could not be found but may be available again in the future. Subsequent requests by the client are permissible. Þetta er bara beint úr staðlinum. Fun fact, HTTP staðlinn skrifaður af manninum sem skrifaði doktorsritgerðina sína REST, sem heitir Fielding. Og hérna, þannig að þetta er í raun, þú veist, HTTP er stærsta útvarslan á REST. Þess vegna er þetta svona, passar þetta svona vel saman. Þannig að núna erum við bara farin hérna, ok, cool, við erum búin að tjekka þessi 2 box hérna, þá bara höldum við áfram og þá er það post. Og þá komum við að því að núna gætum við virkilega ekki nota vafra til þess að halda þessu áfram, af því að ég get alveg hérna ennþá verið hér og sagt categories og fengið þau svona, ég get ítt hérna pretty print, lítur þetta aðeins betur út, ég get gert HTML, þá fæ ég hann, svo ger ég eitthvað og þá fæ ég not found, en þá þarf ég að fara hérna til að segja, ok, það var 404. Þú veist, ég er með réttan status code til þess að gefa til kynna rétta semantík, rétta merkingu í því hvað kom tilbaka. Á meðan hérna er þetta tól sem er hugsað til þess að búa til svona og prófa svona. Þannig að rétt tól fyrir rétt verkefni. Ef að klára eitt einfalt post áður en við tökum okkur pásu. Hvað þarf að gera þá? App.post /categories Bob. Já, þetta er sko fleirtala versus eintala. Hvort nefnum við töflunar okkar í fleirtölu eða eintölu? Já. Ok, bæði gilt. Þetta er bara, þú veist, ég ætla að gera þetta svona þegar mér finnst þetta mega meira sens. Þó svo Óli sem skrifaði verkefnalýsinguna hafi verið að gera eitthvað annað. Ok, og þetta ætla að segja 200 ok, skilar ásamt upplýsingum flokk. Hérna aftur, ég veit ekki hvað ég var að gera þarna, en þetta ætla að vera 201 created frekar, það mega meira sens. Við getum farið hérna að skoða status, codes og fá eitthvað svona gott eins og ekkert. Ég ætla nú að fá þessu hérna. Þá getum við segja hérna 200 ok, 201 created. Það mega meira sens að því að við erum að taka við einhverju og við byggum það til. Og 202 er accepted, þú veist, þetta er eitthvað hérna, no content. Til dæmis þegar við eyðum einhverju, þá getum við skilað því. Það er rétt hérna. Ok, þannig ég ætla að segja hérna const category jafnt og eitthvað. Þannig nú þarf ég að fá í raun gögnin sem á að búa til. Þannig að þetta er kannski ekki það einfalt. Þetta er kannski að hugsa þetta og taka okkur pásu og snúa aðeins aftur þegar við erum búin að standa aðeins upp. Þannig að byrjum aftur eftir svona 10 mínútur.